여기 이른 아침부터 담금질을 하고 있는 한 남성이 있습니다. 남성의 이름은 에르투룰. 훗날 터키의 시초인 오스만 제국의 기반을 다진 인물입니다. Hayrola? Senin cambazlar yine kıpraşıp duruyor. Ava çıkacağız. Hazırlanıyorlar. Av olacak hayvan mı kaldı bu kıtlıkta? 유목민인 가이족은 계절에 따라 장소를 이동하며 가축에게 풀을 먹이고 먹을 것을 조달합니다. 그런데 지금 보금자리를 이동할 시기가 지났는데도 적당한 곳을 찾지 못하고 있죠. Kış gelmeden bu yayladan göçmezsek hepimizin hali harap. Bu mevzuları en iyi abim Gündoğdu bilir. İstersen sen onunla konuş. Gündoğdu. Olmaz. Kırk çevirip aldığın şey bu mu? Bunun adı haritadır. 긴도두는 지도를 보여주며 이것의 쓰임을 설명해 줍니다. Burası da sultanın sarayının olduğu Konya. Sen şimdi sultanların, emirlerin sarayını boş ver de oba nereye göçecek ondan haber ver Gündoğdu. Beylerin basireti bağlanmış. Babandan ses soluk çıkmıyor. Öyle gamlı baykuş gibi tüner durur otağında. 그때 사냥을 떠나는 에르투룰이 보입니다. Ertuğrul! Nereye? Ava çıkıyorum abi. Avın sırası mı şimdi? Yarın toy var. Toy senin, av benim olsun abi. Eyvallah. Tamam, fazla uzaklaşma. Tez git, tez dön. 그리고 이 모습을 바라보고 있는 여인. 한편 성전기사단 요새의 가파른 성벽을 누군가가 능숙하게 오릅니다. 얼굴을 보자 무릎을 꿇는 기사단. 네, 이 남성은 성전기사단의 사령관 티투스입니다. Nöbet şerefinizdir. Nöbet namusunuzdur. Şerefinizi, namusunuzu çiğnerseniz ölümünüz düşmandan değil, benim elimden olur. 이때 누군가 요새에 도착합니다. Şeref verdiniz Üstad-ı Azam. O şeref bize ait. 성전기사단은 가톨릭 교회를 중심으로 조직된 종교 기사단입니다. Esirlerin durumu nedir? Kardeşim Bisol'i görevlendirdim. Numan ve ailesini Kara Toygar'a teslim edecekler. 누만은 셀주쿠족의 왕족입니다. 그런데 셀주쿠 귀족인 카라토이가르가 성전기사단과 손을 잡고 반란을 일으킨 뒤 누만의 가족을 인질로 잡은 상태죠. Bizi nereye götürüyorlar baba? Sarayımıza. Orada özgür olacağız değil mi o vakit? Sonsuza kadar evlat. Sonsuza kadar. 아잠은 살라딘에게 빼앗긴 예루살렘을 되찾기 위해 다시 한번 십자군 원정을 일으키려 합니다. Genç erkekler için yeni bir Kudüs seferi, zenginliğin en kolay yolu. Haçlı ordusunun bir nefere olabilmek için oluk oluk orduya akacaklar. 하지만 이미 여러 번의 원정으로 많은 나라가 큰 손실을 본 상태입니다. Peki bu Avrupa'nın şımarık prensleri, onlara nasıl güveneceğiz? Müslümanlar birbirine düşmüşken bu kez işimiz zor olmayacak Titus. 유럽과 다르게 이슬람 교도들은 여러 나라로 나뉘어 싸움을 계속하고 있습니다. Türklerle Selahaddin Eyyubi'nin torunlarını birbirine düşürdüğümüz gün hedefimize ulaşacağız. 그래서 내전을 일으켜 혼란을 가중시킨 뒤 원정대를 조직하는 게 이들의 계획입니다. Kudüs bizim olacak. Burada biraz dinlenelim. 노예를 이송 중인 기사단은 잠시 휴식을 취합니다. Esirler kaçıyor. 사력을 다해 도망치지만
Baba! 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 Baba iyi misin? Baba! 포로들은 얼마 가지 못해 붙잡힙니다. 그리고 이때 사슴을 조준하는 에르투를 목소리를 따라갑니다. Kaçma Ka. Şimdi görürsün. Baba! Medet! Ya Rab! Medet! Ya Allah! 에르투룰의 전투력은 막강했습니다. 성정 기사단은 감히 그들에게 상처 하나 입히지 못했죠. 부상자를 살핍니다. Tez yola düşün. Siz gidin. Biz başımızın çaresine bakarız. Birazdan hava kararacak. Çakallar kan kokusunu çoktan almıştır. 에르투룰은 포로들을 부족으로 데려가려 합니다. Hadi bakalım. Ertuğrul şimdi yandı. Yananı Allah görür karındaşım. Yandakine yanmak. Hadi. 그리고 이때 상인이 카이족을 방문하고 족장인 술레이만은 상인에게 다른 지역의 상황들을 물어봅니다. Sağır olaydım da işitmez olaydım. Gözlerim oyulaydı da görmez olaydım beyim. Hayırdır? Sultan Alaaddin Konya'yı toparladı. Ancak kaçak şehzadelerin başına iş açmasından korkar. Latinler Konstantin'i viran eyledi. Tüm Ortodokslar şehri terk eylediler. Düzen bozuk, huzur yok. Bir de kıtlık başlayınca tam çaresiz kalmış insanlar. Açların durumu ne? Aç karınlarını doyurmak için yine yollara düşeceklermiş. Papazın Avrupa'daki prensleri Haçlı seferleri için çağrıda bulunduğu söylenir beyim. Biz Müslümanlar da birbirimize kılıç çekelim. Aramıza nifak sokalım. Fitne ateşini körükleyelim. 카이족 주변은 전쟁의 불길이 피어나고 있었습니다. 카라 토이가르가 십자군과 손을 잡으며 내일 당장 전쟁에 일어나도 이상할 게 없었죠. 그때 에르투룰이 도착합니다. 그리고 누만을 의사에게 데려갑니다. Kaburganın altına gelmiş kılıç darbesi. Neyse ki meşe yaprağı kanamayı durdurmuş. Yoksa alimallah kaybederdik. 다행히 목숨은 건질 것 같은 누만. Sağ olun, var olun. Allah çıkardı karşımıza sizi. 하지만 에르투룰은 그들의 정체를 모릅니다. Haçlılar nereye götürüyorlardı sizi? Bilmiyorum, söylemediler. Esir pazarında satacaklardı herhalde. Babam tüccardır. Akdeniz'de esir düştük. Baban iyi bir tüccar olmalı. Sizi bu kadar haçla götürdüğüne göre. Evet. 한편 카라 토이가르는 포로를 빼앗긴 소식을 듣습니다. Haçlılar saldırıyormuş. Siz ulaşamadınız mı? Yetişemedik efendim. Demek yetişemediniz ha? 노예를 붙잡고 Kölelikten kurtulmak istiyor musun? O halde bu adamı öldür. 여성에게 죽음을 맞이하는 지옥을 선사합니다. Seni azat ediyorum. Azat olmak için adam öldüren köle gün gelir efendisini de öldürür. 그날 밤 술레이만은 저녁을 기다리며 막내 아들을 사랑스럽게 바라봅니다. Dündar, hadi oğlum sen de gel sofraya. Şu işimi bitireyim geliyorum ana. Her daim böyle ol aslan parçası. Vazifeni bitirmeden başka işlere koyulma. 그리고
에르트룰이 손님을 데려온 얘기를 듣게 되죠. Kimmiş? Neyin nesiymiş bunlar? Haçlılara esir düşmüşler. Adam tüccarmış. 퀸도드는 그들을 붙잡고 있던 성정 기사단이 카라 토이가르의 보호를 받는 것이 분명하다고 말합니다. 즉 포로를 데려온 에르트룰의 행동은 부족을 위험에 빠뜨릴지도 모르죠. İkiniz de susun. Onları kayılara yaraşır bir şekilde ağırlayın. Bakalım gün neyi gösterecek. 이때 아이키즈는 할리메에게 옷을 챙겨줍니다. Aman Allah'ım. Sanki saraylı bir melike gibi oldun Halime. Çok güzel oldun. Ne oldu? Yanlış bir şey mi söyledim? Yok. Tuhaf geldi sadece öyle deme. 그녀는 에르트룰의 동료인 투르구트와 혼인을 약속했습니다. Ne zaman düğününüz? Bu yayladan göçtüğümüzde inşallah. Ay kız zor değil mi böyle bir Alp'in karısı olmak? Yüreği her an benim için atıyorsa zorluğun ne önemi var? Sağ salim obasına dönsün, başka bir şey istemem. Yeter ki ölüm olmasın. 이때 카라 토이가르가 현장에 도착하고 Hangi aşiretin bu damga? Kayılar efendim. Kayılar demek. Süleyman Şah'ın elindeyseler işimiz zor. O çobanbaşı Selçuklu'ya kafa mı tutacak? 그들은 카이족이 포로로 데려간 걸 확인합니다. 그리고 술레이만의 부하인 쿠르둘루와 그의 부하들은 소극적인 술레이만의 결정에 불만을 품고 있었습니다. Birazdan toy toplanacak Kurdoğlu. Kimse ne yapacağını bilmiyor. Evelallah hallederiz. Kurdoğlu daha sustu. Irmaklar çağlamaz. Yağmurlar yağmaz oldu. Kısıldık kaldık bu obada. Böyle giderse hayvanlarımız daha çok dere olacak. Bebeler ölecek. Peki ne geçiyor aklınızdan? At sahibine göre kişiler Kurdoğlu. Sözümüz sanadır. Ağırlığını koy artık. Süleyman Şah mecalsizdir. Bir ata bile sahip çıkamaz. Anlayacağın Kurdoğlu, at binenin, kılıç kuşananın. 회의가 시작됩니다. 그리고 쿠르돌뿐만 아니라 많은 사람들이 하루빨리 새로운 땅으로 이주하자는 의견을 냅니다. Civar obalarda hayvanlarımızı otlatacağımız merak kalmadı. Su içemez, süt veremez oldu. Açlıktan telef oldular. Tez vakitte bir hal çaresi bulmamız gerek. 하지만 그가 권력을 쥔 족장인 이상 술레이만의 곁을 지키는 믿음직한 충신도 있었죠. Ya ne zamandır el rezzak olan Allah unutulur olur. Bizim mayamız sabırla yoğrulmuştur. Gökten ne iner bize de o düşer. 그때 Hiç mi bir çare düşünmedik beyim? Halep. 지도로 주변 지형을 연구하던 퀸도드가 의견을 냅니다. Duydum ki Halep emiri Elaziz Haçlı ordularına karşı kuvvet toplamaktaymış. 아라지즈는 전투에 능한 카이족을 반길 것이고 카이족은 좋은 목초지에 정착할 수 있을 겁니다. Hemen harekete geçmeli beyim. Ne zamandır ben söz söylemeden harekete geçilir oldu. Estağfurullah beyim. 그러나 너무 좋은 의견이기에 술레이만도 딱히 반대는 하지 않습니다. Peki elçi olarak kim gidecek beyim? 그때 진입자를 알리는 북소리가 울립니다. 그리고 모습을 드러낸 사람은 바로 카라 토이가르였죠. Ertuğrul, 카라 토이가르는 자신의 포로가 사라졌다며 찾아왔습니다. Bu balta öldürdüğünüz adamın sırtından çıktı. Baltayı o da mı unuttu? Elçi olarak gelen birliğe pusu atıp şövalyelerini katletmişsiniz. Bununla da yetinmeyip birliğin sultana getirdiği 3 mahkumu kaçırmışsınız. Bu esirleri geri verin. töremizi bilmez gibi konuşursun Karatoygar. Obamıza gelen misafiri teslim etmeyiz. Hele ki yaralıysa. 이미 그들을 손님으로 받았으니 쉽게 돌려줄 수 없다는 술레이만. Töre bilmeyen adamdan sultan olmaz. Bey de olmaz. Adam da olmaz. Adam olmayanla da bizim işimiz olmaz. Koca Selçuklu'nun bir komutan olarak bunu bilmen gerekir. Sana son sözümü söyledim. Hadi var git. Sana edebimizle sorduk Süleyman Şah. 2 gün mühletiniz var. Sen vermezsen biz gelip almasını biliriz. 물론 카이족에 쉽게 당할 부족은 아니지만 전쟁에 일어나면 많은 사람들이 피해를 입을 겁니다. 한편 티투스는 셀주크 부족들을 처형하고 있습니다. Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'ın başyaveri.
술탄의 고위직들을 죽였으니 절대로 가만히 있지 않겠죠. Şimdi tüm İslam dünyası intikam peşine düşsün bakalım. Sonra da sıra papalı. 그때 가라 토이가르가 십자군 시체를 가져오는데 놀랍게도 여기엔 티투스의 동생이 있었습니다. Kim yaptı bunu? Esirleri getirirlerken pusuya düşmüşler. Kim dedim. Kayılar. Ama kim olduğunu biz de bilmiyoruz. 분노하는 티투스, 반드시 복수하겠다며 하늘에 맹세합니다. Affet beni baba. Onu koruyamadım. 쥔도드는 동생의 행동을 꾸짖습니다. Bu belayı sen açtın başımıza. Üzerime gelme abi. Kafanın dikine dikine gitmekten ne zaman vazgeçeceksin sen? Ha? Hiç kimse umurunda değil. Ne baban, ne oban. Sen olsaydın ne yapardın? He? Sen olsaydın ne yapardın? Onları öylece bırakıp çekip gider miydin? Benim tanıdığım Gündoğdu öyle bir adam değildir. Benim tanıdığım Gündoğdu adaleti de insafı da çiğnemez. Adaletmiş, insafmış. Hangi adalet? Ha? Hangi insaf? Şu obanın haline bir bak. Çatır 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 diyor. Açlık her yerde. Kış kapıda nereye göçeceğimiz belli değil. Hayvanlar açlıktan telef oldu. Adaletmiş, insafmış. Aç gözlerini artık. Aç gözlerini. 에르투룰은 어릴 적부터 전사로서 가져야 할 정의로운 자긍심과 마음가짐에 대해 배웠습니다. 하지만 세월을 살아가며 목격한 것은 사람들의 탐욕은 끝이 없고 배신은 끊임없이 일어난다는 겁니다. Bu koca dünya kime kaldı ki bize kalsın Aktolgalı? Bu yalan dünyada niye yaşamalı insan? Niye at sürmeli? Niye kılıç kuşanmalı? Niye yurt tutmalı? Devletmiş, töreymiş. Yurtmuş niye var ha? 자신이 배운 것이 잘못된 것인지 아니면 세상이 점점 지옥으로 변해가는 건지 그렇다면 어떻게 이것을 막을 수 있는지 에르트롤의 고민만 깊어집니다. Eğer verirsek gök kubbe başımıza yıkılmaz mı? Vermezsem babamın başı belaya girecek. Ne yapmalıyım Aktolgalı? Bir nefesine bile hükmedemediğimiz bu dünya için. 쿠르돌루는 균도두에게 속삭입니다. Halep'i iyi düşündün Gündo. Herkese zekanı gösterdiğin gibi vakti geldiğinde kimin bey olacağını da göster. 술레이만은 이제 늙었다며 새로운 지도자를 뽑아야 한다는 쿠르돌루. Babamı ikna etmeliyiz. Onu ikna edersek Ertuğrul da dize gelecektir. Babanı tanımazmış gibi konuşursun. Dünya yıkılsa vermez esirleri. 이때 소문을 들은 할리메가 찾아옵니다. Bizim için obanı tehlikeye atma. Biz başımızın çaresine bakarız. Babam kendine geliyor. 2 güne kalmaz yol alırız. 하지만 에르투롤은 이대로 그녀를 보내고 싶지 않았죠. Merak etme. Biz kayılar her türlü zorluğa göğüs germeyi iyi biliriz. 어머니를 찾아가 고민을 털어놓는 에르툴루. Ne ava giderken böyle olacağını bilirdin, ne de kendinle birlikte obayı ateşe atacağını. Ateşe attın. 그녀는 아들의 이런 선택도 모두 신의 계시라고 말합니다. Ateş vardır, somunu pişirir. Senin düştüğün yeri o gösterdi. İsyan etmek ne sana ne de obadakilere düşer. Bu Cenab-ı Allah'ın bir sınavı. Bu sınavda kül olmak da var, pişmek de. Onun için içindeki vesveselere de, bu obadaki haddini bilmezlere de hiç kulak asma. 그날 밤 술레이만은 에르투롤이 자신에게 화를 쏘는 이상한 꿈을 꾸게 되고 이런 꿈들을 신의 계시로 여기는 그는 사람을 불러 이것을 해석합니다. Bu rüyayı nasıl yorumlayacağımı bilemedim. Ama dün geceden beri içime de bir ateş düştü. İki ahval var beyim. Birincisi zor günler bizi bekler. İkincisi elçinin kim olacağına dair manevi emir vardır. 이때 누만이 정신을 차립니다. Bu toprakların insanları töresini unutalı çok oldu. Senin gibi birine denk geldiğimiz için Allah'ın sevgili kuluymuşuz. Estağfurullah. 그는 목숨을 구해준 에르투롤에게 고마워하지만 자신이 누구인지는 정확하게 말해주지 않았죠. 그리고 상처가 회복되면 서둘러 이곳을 떠나려고 합니다. Halime, başka türlü olmaz. Eğer bir gün daha fazla kalırsak bu insanların hayatlarını tehlikeye sokarız. 균도두의 아내 셀자는 술레이만이 남편의 계획에 동의했다는 소식을 듣습니다. Halebe senin gideceğin kesin mi? Destur. 부족을 대표해 협상에 성공하면 모든 공을 사신의 덕으로 생각할 겁니다. Halep fikrini toya götüren benim. Elçi olmak da bana düşer elbette ha? 하지만 술레이만은 Ertuğrul'un gitmesine karar verdi. 동생을 사자로 보내고 균도두는 분노하여 아버지의 무능함을 지적합니다.
Bütün oba açlıktan kırılıyor. Kıtlık her yerde. Bir akına bile çıkamadık. Neden? Çünkü beyimizin çıbanla başı dertte. Haddini bil. Bırak Allah aşkına baba. Bütün oba halkı senin yaşlılığından şikayetçi. 네, 연루한 술레이만은 등에 종기가 생겨 먼 길을 떠날 만한 상태가 아니었습니다. Elçi olmanın ağabeyinin hakkı olduğunu mu düşünürsün? Evet. Neden abim değil de ben? Taptığı iktidar ateşi. Ruhunu esir aldı. Ben de ateşi söndürdüm. 술레이만은 아들에게 맡겨진 짐이 얼마나 중요한지 다시 한번 상기시켜줍니다. Halep'ten eli boş dönmeyesin. Kayının geleceğini senin omuzlarına yükledim. Başarısızlığın hepimizin felaketidir. Elaziz'in vereceği yurdun karşılığında bedeli neyse verilir. Ama hiçbir Oğuz kurbanlık koyun değildir. Şunu unutma. Senin Halep'te bir yurda ihtiyacın olduğu kadar Halep emirinde kayıların savaşçılarına ihtiyacı var. Başını dik tut. Ne istediğini bilen, isteğinin hakkını veren gerçek bir Oğuz olduğunu göster onlara. Allah yardımcın olsun. Hayatın pahasına vazifemi yerine getireceğim baba. 천막으로 돌아온 빈도두. 하지만 분노가 가시지 않았고 셀자는 이런 남편을 진정시킵니다. Bunlar kesin Hayme Ana'nın haklıdır. Topunu yel alsın. Topunu yel alsın onların. Ben yapacağımı biliyorum. Hayır. Öfkeye kapılma sakın. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Bırak Allah aşkına kadın bırak. İşlerini toparla. Alplerinle hazır ol. O densiz kardeşin işleri eline yüzüne bulaştırdığı zaman sen hakkın olanı alacaksın. Hem unutma, ecel melekleri otağda gün bekler. 구르돌루는 술레이만의 명령으로 카라토이 가르를 만납니다. Hediyelere bakılırsa Süleyman Şah yaptığı hatayı anlamış. Beyimiz Selçuklu'yu sever, sayar. 하지만 그는 선물을 거절하며 내일까지 포로를 돌려주지 않으면 전쟁이라고 말하지만 구르돌루는 겁먹지 않습니다. Bizimle birlikte sen de yanarsın Karatoygar. Hiç bekle. Sakın bana bu olanlardan sultanın haberi olduğunu söyleme. Onları Süleyman Şah'tan zorla almak için elindeki asker sayısı yeterli değil. Koca bir ordu toparlaman gerek. 서로가 이득을 취할 방법이 있다는 구르돌루. Uzun lafın kısası hem senin hem de obanın kazanması için sözümü dinlemen lazım. Madem ki amacın işbirliği yapmak, söyle o zaman. Kim yaptı bunu? Süleyman Şah mı? Süleyman Şah'ın oğlu Ertuğrul. 에르투룰은 출발할 준비를 마칩니다. Hazırlandınız mı peki? Biz Alpler her an her şeye hazırız. Doğru. Alışınca kolay gelir her şey. Bazen de zor gelir alışınca. Yolun açık olsun. 그리고 대장장이인 델리에게 할리메의 가족을 부탁합니다. Can Yongam, ay kızım neyse. Halime ve ailesi de o benim için. Sen hiç merak etme. Allah senden razı olsun Deli'miz. Allah asıl senden razı olsun. Yiğidin emaneti adamı yüceltir. Sen bu obada bana güvendin. Benim eşeğime geldin. Beni yücelt. 떠나는 에르투룰. 그리고 많은 사람들이 아쉬워하며 이들을 배웅하는데 한시라도 빨리 마을을 벗어나길 기다리는 사람도 있습니다. 복수의 눈먼 티투스 사령관이 요새를 떠납니다. İyi bir komutanın gerçek bir tapınak şövalyesine dönüştüğüne tanık oldun Eleanor'a. İntikam. Titus'ta eksik olan buydu. İntikam yoksa saman askerden farkı kalmaz şövalyenin. Bisol'ün ölümü Titus'un mucizesi oldu. Tanrı Bisol'ün günahlarını affetsin. 그는 곧장 카라토르가이를 찾아갑니다. Esirler umurumda bile değil Karatoygar. Sizin topraklarınızda kaçtılar. Biz üzerimize düşeni yaptık. Bana kardeşimin katilinin adını ver. Cellat olmak için sabırsızlanıyoruz. Kim? Süleyman Şah'ın oğlu Ertuğrul. 이때
에르투룰에게 비행이 붙습니다. 그들은 카라토이가르의 부하들이었습니다. Ertuğrul 4 alpiyle yola çıkmış. Kısasa kısas. İlahi adalet. Nereye gidiyormuş? Halep'e. Bu adam kardeşimi öldürdü Karatoygar. Onu senden canlı istiyorum. Kendi ellerimle alacağım bunun canını. Sen hiç merak etme. Onu kurbanlık bir koç gibi bıçağına sunacağım. 에르투룰이 사라지자 셀자는 할리메에게 접근합니다. Ne vakit gidiyorsunuz? Babam ne vakit derse. Hiç boşuna diklenme. İnsan istenmediği yerde durmaz. Eğer sizde biraz ar varsa tez toplanıp gidin. Adettendir. Misafire git denmez. Herkes bu yüzden susar. Ben... Sen oynaş peşinde koşarken obada kan dökülecek. Kan. Varın gidin yolunuza. 상처를 받은 할리메 그리고 이 모습을 데모가 모두 보았습니다. Ben obanın dirliğini düşünüyorum. O kızın bunları çok evvel duyması gerekirdi. Vah vah vah. Bey kızı töre bilmez olmuş. Atasının sözünün üzerine söz söyler olmuş. Aklını başına devşir Selcan. Ezdiğiniz hanın o taşların altında kalırsın sonra. 쿠르돌루는 술레이만에게 카라토이가르를 설득해 시간을 벌었다고 말합니다. Karatoygar ikna oldu beyim. İyileşip misafirlikleri bitene kadar bizden onlara göz kulak olmamızı istedi. Kim olduklarını öğrenebildin mi? Ser verdi sır vermedi domuzun oğlu. Koca Selçuklu'yu telaşlandırdığına göre belli ki bir kuyruk acıları var. 이때 천막의 의원이 방문하고 쿠르돌루는 몰래 이들의 대화를 엿듣죠. Şu illet çıbandan kurtar beni Akçok Hoca. İnşallah beyim. Ölümüm bundan olacak galiba. 상처를 받은 할리메는 마을을 떠나려 합니다. Her şey hazır baba. Gerekenleri koydum. Bu gece gideceğiz. 그리고 이런 딸이 걱정스러운 두만. Aklından neler geçiyor bilmiyorum. Ama burayı senin için farklı kılan ne? Bir şey mi var bana söylemediğin? 그녀는 계속된 도망자 생활이 이젠 지쳤습니다. 이곳에서 에르투룰의 도움으로 정착할 수 있을 거라 생각했지만 모두 착각이었죠. 휴식을 취하던 에르투룰은 근처에서 인기척을 느끼고 다가갑니다. Ne olmuş hayvancağıza? Bu halde buldum. Kim bilir hangi avcının elinden kaçarken bu hale düşmüş. O avcı benim galiba. Bu avını elinden kaçırdığına göre pek iyi bir avcı değilsin evlat. 심상치 않아 보이는 노인. Öyleyse hep gözünüz açık olsun. Kurda kuşa yem olmayın. Buraların havası pusludur. Pusta kaybolmayın. Bana ismini bağışlar mısın? Endülüslü İbnül Arabi. TMI 한 가지 말해드리면 이브н 아라비는 이슬람 신비주의 철학자 중 가장 위대한 영향력을 끼친 인물입니다. Dayanabilecek misin baba? Bunu yapmak zorundayız. 할리메는 도망칠 준비를 마칩니다. 그리고 에르투룰은 할리메를 생각하며 자리에 눕습니다. Mamsı, uyuyor mu? Yok, Halime bacımı düşünüyor. Yavaş konuş, yavaş. Ulan bak benimle böyle konuşma. Yeter, susun. 동료들이 장난해도 꿈쩍하지 않는 에르투룰. 그런데 알 수 없는 서늘함이 주변에 느껴집니다. Ustaca hazırlanmış bir pusudan kimse kurtulamaz Titus. Hiç kimse. Deli Demir'i ben hallederim. Siz işi sessizce bitirin. Hadi. 자객들이 들이닥칩니다.
Çocuk öldü. Yeter! Ya ikisini de bırakın ya da hepinizi öldürün. 이때 델리의 도움으로 상황을 빠르게 정리합니다. 그리고 동생을 살펴보는 할림에. 그런데 살아있습니다. 정체불명의 남성은 적이 아니었죠. Kimsin? Afşin. Ben de deli. Allame'ye bak be. Nasıl cenk ediyor? Allame ama öttürüyor. Kardeşim. Yaran nasıl? 다행입니다. 낯선 사제의 도움이 없었다면 위험했을 겁니다. Burada olmaz. Hemen gitmeliyiz. Başkaları da gelebilir. Ok kanı tutuyor. Başka bir yerde kesip biçeriz. Kara Toygar'ın pislikleri bunlar. Gidelim. 티투스는 기습이 실패했다는 소식에 분노하고 가라토이가르는 이런 티투스에게 경고합니다. Benim kapım size her zaman açık Titus. Ama benim topraklarımda kelle avına çıkarsanız kellenizden olursunuz. Şunu da bil Kara Toygar. Üstad-ı Azam'ın köpeği olmasam seni çoktan öldürürdüm. 술레이만은 자기에게 잔입한 소식을 듣습니다. Öyleyse nasıl sızdılar ha? Nasıl? İçeriden biri yardım etmezse sızamazlardı beyim. Ne demek bu? Böyle bir alçaklığı yapacak kimse yoktur obamızda beyim. Yaver'in kendini kurtarmak için çırpınır. Ağzından çıkanı duyamayacak kadar da küçülmüştür. 구루돌루는 계획이 실패하자 조조해집니다. Beyim, izin ver. Bir kere daha gidip konuşayım. 하지만 술레이만은 더 이상 카라토이가르와 협상은 없다고 말합니다. Onun anlayacağı dili ben çok iyi biliyorum. Ölülerini atlara yükleyip yeri gönderin. Bundan sonra onun anlayacağı dilden konuşacağız. Ya sonra? Sonrası Ertuğrul'un başarısına bağlı. Öyle ya da böyle töre ne diyorsa yerine getirilecektir. 누마는 자신을 살려준 정체불명의 남자에게 고마워합니다. Eğer bana adını bağışlarsan minnettar olduğum adamı tanımış olurum. Yaklaş bakalım delikanlı. Bu ne? Bu kolye senin ailene ait. Selçuklu hanedanına. 남성은 누만의 정체를 알고 있습니다. Demek sen Afşin Bey'sin. Doğrudur şehzadem. Adını duymuşluğum çoktur. İyi bir komutandısın. Estağfurullah. 아프시는 한때 알라딘 술탄의 형제 중 한 왕자를 모셨습니다. 그러나 전쟁으로 그 왕자가 사망한 뒤 아프시는 재하를 떠돌며 지내게 되었고 그러던 중 누만이 카이족과 함께 있다는 소문을 듣고 이렇게 찾아온 것입니다. Müsaadeniz olursa Kara Toygar'dan kurtulmanıza yardım etmek istiyorum efendim. Nasıl? Belli ki birisi Kara Toygar'a obanın yolunu açmış. Yoksa böyle ellerini kollarını sallayarak giremezlerdi obaya. Kim olduğunu bilmiyorum ama ne yapacağımı iyi biliyorum. 이때 아이키즈가 할레미를 찾아옵니다. 그리고 데모의 부름을 받아 그녀의 점막으로 향합니다. Bizim yüzümüzden kırbaçlandılar değil mi? Onlar da cezayı fazlasıyla hak ettiler Halime. Beyimizin namusu hepimizin namusudur. Hadi gel. 데모는 할레미를 보자 사과합니다. Geçmiş olsun kızım. Çok şükür kimseye bir şey olmamış. 그리고 가라토이가르부터 자기까지 왜 이런 일이 벌어지는지 이유를 묻죠. Peki bu şeytan soylular niye size musallat oldular? Babam tacirdir. Akdeniz'den mal getirip götürürken Haçlılara esir düştük. 할레미는 얼추 그럴듯한 대답을 하지만 데모의 의심을 지우기엔 부족했습니다. Başınıza bu kadar bela gelmişken sizin hiç kiminiz kimseniz yok mu? Siz hangi boydansınız? Kınık boyundanız. Kınık boyundansınız. Selçuklu Devleti'ni kuran beyin soyundansınız öyle mi? Peki kınık boyunda kimlerdensiniz? Destur var mı Hayme Anam? Var Selcan. Gel kızım. 그때 여우 같은 셀잔이 나타나며 대화가 끊기고 그녀는 가뭄으로 풀이 말라 상인에게 팔 염료가 부족하다며 심각한 상황을 털어놓습니다. Çivit otunun yapraklarıyla köklerini denediniz mi? Tüccar kızımız ne kadar çok şey biliyor. Dağ bayır geze geze çok şey öğrenmiş. Ama
Ama kuraklıkta ot bitmediğini unutmuş. Olsa zaten biz yapardık. Selcan haklı kızım. Başka bir çare bulmalıyız. Çok az vaktimiz kaldı. 자신에게 훈수를 준 게 괘씸한 셀잔. Üstüne vazife olmayan şeylere karışma. 한편 아잠은 티투스와 별개로 움직이며 이슬람 부족을 끊임없이 공격하고 있습니다. Öldürdüğümüz Müslümanlar istediğimiz etkiyi yaptı. Tüm İslam dünyası ayağa kalkmış durumda. Yakında Hristiyanlara saldırmaya başlarlar. 하지만 십자군은 이미 여러 번 원정을 모두 실패했고 더 강력한 피해를 입혀야 유럽이 움직일 겁니다. Beklediğimiz misafirler geldi efendim. Güzel. Gelin, size kudretli ordumu göstereyim. 밖으로 나갑니다. Sizler Tanrı'nın cennetine gidecek en sevgili kullarsınız. İsa'nın merhametli kollarında huzuru bulacaksınız. 아잠은 복면들에게 기도를 해줍니다. Per Christum Dominum Nostrum. 아멘. 마리오. 그리고 어떤 상자를 전해주고 명령을 내리는 아잠. Zekana ne kadar güvendiğimi bilirsin. Onun için sana en zor görevi verdim. Senin görev yerin kayıların obası olacak. 2 şövalyem sana eşlik edecek. 이때 복면이 얼굴을 보이며 돌아서는데 상태가 심각합니다. Ne yapmaya çalıştığınızı anlayamadık efendim. Veba sevgili şövalyem. Bu küçük kudretli ordum tüm İslam dünyasına şeytanın lanetini yayacak. 에르투르는 힘들어하는 투르구트를 더는 지켜보지 못하고 잠시 휴식을 취하기로 합니다. Ertuğrul. Ne oldu evlat? Saldırıya uğradı. 상태를 살펴보는 이분. Demedim mi ben sana? Dikkatli ol. Buraların havası pusludur diye. Derviş heybeyi aç. 그리고 치료를 시작하는데 그는 의학에도 지식이 해박한지 손놀림이 능숙합니다. Telaş etmeyin. İnsanı ölümden eceli korur. 이분은 자신을 안달루시아 부족이라고 소개합니다. Endülüs diye bir boy mu vardır Doğan kardeş? Endülüs'ü hiç duymadın mı Bamsı? Hiç kardeş. Vallahi mı? Yalan mı söyleyeceğim ulan? Bazen o başını niye taşırsın diye düşünüyorum ha. O vücuduna ağırlık yapmıyor mu senin? Hadi. 안달루시아 출신 인물들은 여러 부족 사회에서 뛰어난 학문과 지성을 바탕으로 의사나 철학자 등 유능한 직업군에서 두각을 나타내고 있습니다. Ya siz evlat? Halep neden? Emir Elaziz'e elçi olarak gönderilecek. De bir türlü gidemezdik. Gidersiniz. İnşallah. 뜻이 있는 자가 신을 동반자로 받아들이면 모든 길이 열릴 거라는 이분. 그때 Selamünaleyküm. Aha şeytan. Ateşi gördük geldik. Müsaade var mıdır? Buyurun gelin soframıza. 남성들이 다가옵니다. 그런데 이 남성은 바로 티투스 사령관입니다. Günlerdir aç bitap yollardayız. Perişan olduk. Ama şükür Allah'ıma sizleri karşımıza çıkardı. Kısmetin nereden çıkacağı belli olmazmış. 자신은 상인인데 십자군에게 공격을 받았다는 티투스. Bu Haçlılar kimden cesaret aldılar da Müslüman topraklarında kılıçsallar oldular? 그리고 티투스는 십자군이 전쟁을 준비하고 있고 많은 이슬람 부족의 지도자를 처형하는 중이라고 말합니다. Desene bize şenlik çıktı. Biz de o zaman bir karşılama hazırlayacağız onlara. Ha? İlahi beyim, bu senin dediğin nasıl olacak? Müslümanlar ancak birbirine kılıç çeker, birbirlerini öldürürler. Yasalanma. Allah bir yiğit çıkarır. Onun sancağı altında tüm alemi birleştirir. Onun evlatları da Konstantiniye'yi de fetheder, Kudüs'ü de alır, Mekke ile Medine'ye de hizmet eder. İnşallah biz de o yiğidin sancağı altında cenk ederiz. İnşallah Rabbim o yiğidi bir an evvel gönderir de biz de rahatlarız. Bana lokmasını paylaşan, bu birbirinden değerli Allah dostlarını tanımak isterim. Ben Endülüslü İbnül Arabi. Kayı boyundan Ertuğrul. 잠시 뒤 자리에서 일어서는 티투스. Gece yollar tehlikeli olur.
Gün doğarken beraber çıkarız yola. Sağ ol. Ama aylardır ailemi görmem. Onları da daha fazla meraklandırmak istemem. Halep Çarşı'da bir halıcı tezgahım vardır. Sizleri hepiniz orada ağırlamak isterim. Vaktimiz olursa uğrarız. Çok uyanık olun evlat. Haçlılar her an saldırabilir. O gavurların buralarda esamesi okunmaz dermiş. Sen gene de dikkatli ol. Onlar her kılığa girip çıkar. 감사의 인사를 하고 돌아섭니다. İmkanımız varken neden onları burada gebertmedik? Karşımızda 15 askerimizi öldürmüş savaşçılar var. Tanrım sonunda dualarımı kabul etti. Halep'te onlara güzel bir karşılama töreni hazırlayacağız. 이분의 치료로 투르구투의 상처가 회복되자 에르투룰은 알레포로 향합니다. 하지만 티투스의 부하들이 따라붙었죠. 잠시 뒤 아라지제의 참모를 만납니다. Ne istersin? Dilini mi yuttun bir adam? Konuşsana. Er sözü er yüzüne söylenir beyim. 참모는 에르투룰의 포부에 당황합니다. Gözümde, kulağımda sende. Söyle bakalım. 자신은 카이족을 대표해 이 자리에 왔다며 목적을 말하는 에르투룰. Eğer bize yurt verirsen karşılığında 2000 tane alp başın her dara düştüğünde yanında olacak. 2000 alp ha? Benim sarayımın muhafızlarının sayısı bile bundan fazla. 하지만 참모는 그를 우습게 보며 쫓아내려 합니다. Muhafızların 3 eksik say. Tebrik ederim. Hayatımda gördüğüm en güzel temaşaydı. 이때 아라지지가 나타나고 에르투룰에게 관심을 보입니다. Bu Türkmen yiğidi yakından tanımak isterim. Bu akşamki yemekte göçerlerin çileli hayat hikayelerini, kahramanlık destanlarını onun ağzından dinleyelim sevgili dayıcığım. Şeref duyarım Emir Hazretleri. 왕궁으로 초대받았다는 건 예의를 갖춰야 한다는 뜻이겠죠. Üstüme gelmeyin. Değirmen taşı gibi ezeriz. Yapmayın diyorum. Ya ne zaman etime su değse başıma bir şey gelir. Bak benimle beraber siz de yanarsınız ha. Bro, sarayda ziyaret var. Sen bizimle mi yiyeceksin, ağırda mı yiyeceksin ona karar ver. Yapmayın diyorum. Bak hakkımı helal etmem, yapmayın diyorum. Bamsı, kurtuluşun yok. Yıkanacaksın. Teslim ol. Olmam karındaşım. Olmam, ölürüm de olmam. Ulan kokarca, amman az yaptın be. Gel lan! 동료들은 깨끗이 목욕을 하고 나옵니다. 그런데 무기들이 보이지 않습니다. Benim pusatları da çalmışlar. Size söylemiştim. Ne zaman yıkansam bir uğursuzluk gelir demiştim. Alın işte gördünüz. Bebe, seni suya sokacağız diye tedbirsizlik ettik. 전사가 무기를 잃어버린 것은 Neyin hesabını Turgut? 설명하기 힘든 지옥입니다. Beyim, pusatlarımızı çalmışlar. 하지만 에르투룰은 무기를 잘 숨겨놓아 잃어버리지 않았습니다. 만찬이 시작되며 에르투룰은 이곳을 향하면 벌어진 일들을 아라지지에게 이야기해줍니다. Demek benim topraklarımda saldırıya uğradınız öyle mi? Oraya asker yollayıp yuvalanmalarına izin vermeyeceğiz değil mi dayı? Elbette Emir Hazretleri. Gereken cezayı fazlasıyla aldılar. Hepsi öldü. 늠름한 표정을 지어 보이는 에르투룰. Bir yandan Moğollar, bir yandan Haçlılar, Herzamşahlarla Selçukluları saymıyorum bile. Bu yangına elinde körükle değil, bir tas suyla koşacak müttefik lazım bize. 자신이 동맹이 되어주겠다며 자신있게 말하는 에르투룰. Kayı elçilerinin getirdikleri hediyeler için teşekkür ederiz. Kabul ederseniz bizim de size hediyelerimiz var. 하지만 그가 가져온 것은 잃어버린 줄 알았던 무기들입니다. Bunlar bütün pusatlar. Şimdi söyle Ertuğrul. Silahlarına barışta bile sahip çıkamayan yiğitlerin sözlerine ne kadar güvenilir? 할 말이 없습니다. 쥐구멍이 있다면 숨어버리고 싶은 심정이겠죠. Dinlenin. Uzun yoldan geldiniz. Yarın sabah komutanlarımla istişare edip kararımı bildiririm size. 이때
숙소로 돌아온 동료들은 자신들을 자책합니다. Andolsun ki bundan sonra kılıcına sahip çıkamayan ele pusat yar olmasın. Pusatlarımız gök gelip kızıl çıkaydı da Ertuğrul Bey'imiz bu utancı yaşamayaydı. Ertuğrul Bey'imiz şimdi kim bilir ne haldedir. Öfkeden delirmiştir. 그리고 에르투룰은 신께 기도를 올리는데 Sen kuruna taşıyamayacağı yük yüklemezsin. Bütün obanın yükünü omzuma koydun. Bana bu yükün altından kalkmayı nasip eyle ya Rabbi. 향초에서 이상한 향이 나오며 정신을 잃습니다. 그때 자기의 모습을 드러냅니다. 기습에 실패하는 자객들. 이때 아라지지의 부하 나스르가 누군가를 기다리고 있습니다. Ne oluyor burada? 소란을 듣고 달려온 아라지지와 동료들이 달려옵니다. Sizden çok şey öğrendik Emir Hazretleri. Şehrimizde sadece pusatlarımızı değil, aynı zamanda canımızı da korumamız gerekiyormuş. Kim bu adam Nasır? tapınakçı. 소식은 티투스에게도 들어갑니다. 그는 다음날 나스르를 만나 에르투룰의 목적을 확인하고 Kayılar, kışlamak için yer istediler emirden. 티투스는 이 요구를 들어주라고 말합니다. Nasıl yani? Anlamadım. Alacakları yurt. Haçlı kontunun sınırlarında olsun. Sadece Ertuğrul değil. Soyunu da kurutmak için bundan daha iyi bir fırsat olamaz. Titus, ne dediğinin farkındasın değil mi? Tehlikeli bir oyun bu. Ne diyorsam onu yap Nasır. 다음날 다시 호출을 받는 에르투룰. Dün gece olanlar için sana bir özür borcum var. Gerçi bu olayın arkasında her kim varsa dayım onları bulup gereken cezayı verecek. Dayıcım. Size istediğiniz yurdu vermeye karar verdik Beyoğlu. Doğrusu bizi buna Nasır ikna etti. 아라지지는 카이족에게 땅 일부를 약속합니다. 그곳은 매우 비옥하고 넓은 곳이었죠. 하지만 유럽에서 알레포로 향하는 길목에 있기에 끊임없이 십자군의 침략을 받고 전투가 벌어지는 곳입니다. 네, 말 그대로 악마의 옆집에 침실을 만드는 셈이죠. Demek akrebin kıskacında yoğurmak istiyorsun kaderini. Öyle mi Ertuğrul? Madem ki şeytanla koyun koyuna uyumaya bu kadar meraklısınız, o zaman bize de hayırlı olsun demek düşer. Cesaretinize bir kez daha hayran kaldım. Arkamızda sizin gibi dostlarımız varken düşmana göğsümüzü siper etmekten çekinmeyiz. 에르투룰이 돌아옵니다. Gidiyoruz. Gidip babamızın yeni yerini görelim. Ertuğrul Bey'im. Yoksa Elaziz? Yeni yurdumuzu fazla bekletmeyelim. 에르투룰은 땅을 살펴보기 위해 출발하며 마을을 떠나기 전 이분을 만나려고 합니다. Yola düşmeden önce İbn-i Arabi'nin bir hayır duasını almak istemiştim. Şeyh Efendi yola çıktı. Haberiniz yok mu? Nereye? Allah bilir. Bir daha onu göremeyecek mi? Allah bilir. 결국 이분을 보지 못한 채 땅으로 향하는 에르투룰. Ey büyük Allah! Sen nelere kadirsin be! Cennet burası olsa gerek. Ama cehennem de burnumuzun dibinde. Evet. Oradan sonrası Antakya Haçlı Kontu. Tapınakçıların gizli kalesi buralarda bir yerde olmalı.
Şeytan her yerde be Turgut. 한편 할림이는 대모에게 잘 보이고 싶어 천막을 염색할 방법을 고민합니다. Bak kızım, yıllar önce sarayın yaşlı kadınlarından biri renkler daha canlı görünsün diye bir şey yapmıştı. Bütün saray şaşırıp kalmıştı bu işe. Rahmetli Sultan dedem bile ne menem iş diye ilgilenmişti olan bitenle. 그리고 아버지가 알려주신 방법으로 아이 기지와 재료를 준비합니다. Hayrola kızım? Obada sığırlak tezek yetiştiremiyorsun. Babam Allah'ını seversen ya. Zaten canımız burnumuzda. 소똥에서 성분을 추출하려는 할림에. 그런데 다른 여자들은 냄새를 맡고 질색하죠. Bu kadar tezek yeter mi Halime? Yeter. Yeter inşallah. 이때 할림의 의도를 알아챈 셀자는 그녀가 대모에게 잘 보이면 동생의 입지가 좁아질 거라며 걱정합니다. Hatun kilimhaneye de el atmış. Neden dur demedin? Ne diyecektim abla? Hayman'a tamam dedikten sonra bana laf mı düşer? 순진한 동생이 답답하기만 한 셀잔. Tırnağınla kazıyarak, dişinle kopararak, tatlı dilinle, güzelliğinle alacaksın o soysuzun oğlunu. Önüne kim çıkarsa ezip geçeceksin. Benim Gündoğdu'nun karısı olduğum gibi sen de Ertuğrul'un karısı olacaksın. 셀잔의 동생 궤체는 남몰래 에르투르를 좋아하고 있었습니다. 하지만 갑자기 할림이가 나타나며 에르투르의 시선을 빼앗자 Gördün mü kızı? Şimdiden avucunun içine almış Ertuğrul. Bundan sonra anca rüyanda görürsün. 알게 모르게 마음고생하고 있었는데 이젠 대무의 눈에도 들려고 하자 셀잔의 발등에도 불이 떨어졌죠. Kilimhanede ona gösterdiği saygıyı bilmiyorsun. Benden esirgediği saygıyı ona gösteriyor. Sanki ben oğlunun karısı değilim de hizmetçisiymişim gibi davranıyor bana. Neden? Bir bebeğim olmuyor da ondan. Benden nefret ediyor. 그녀는 자신이 균도두와 아이를 갖지 못하자 대무의 눈밖에 난 것이라고 생각합니다. 그래서 남몰래 마녀를 찾아가 Hayme ananın da buraya geldiğimi bilmesini istemiyorum. Merak etme. Hiç kimse bilmeyecek. Hele o adam Süleyman Şah asla bilmeyecek. 공을 들이고 있었던 셀잔. Ruhlar ordusu karnını erkeğinin dölüyle dolduracak. Bir erkek evladın olacak. Kayı boyununda kaderi değişecek. 그리고 혹시 할림이가 염색에 성공하면 안 되기에 수작을 부리는데 Abla ne yaptın sen? Hesap soracağına işine bak sen. Ne attın kazanın içine? Seni o kızdan kurtarmaya çalışıyorum. Abla bu yaptığın doğru değil. Ayrıca mevzu zaten Halime de değil. Kervan. 며칠 후 시장으로 보낼 카라반에 실을 물건을 준비하며 할림이의 전막을 엉망으로 만들어 버립니다. Ah kızım, bak kızım. Senin gibisi kimselerde yok kızım. Bu kadar telaş içinde ne zaman yaptın bunu? Kaç gecedir uyumuyor Hayme Ana. 궤체의 마음씨가 마음에 든 대모. 하지만 Neden böyle oldu Halime? 할림이의 전막은 엉망이었습니다. Yeterince tezek kullanmadık herhalde Hayme Ana. Yeniden deneyeceğiz. Sen elinden geleni yaptın. 균도두는 카라반을 시장까지 호위하라는 명령을 받습니다. 그런데 쿠르돌루는 무슨 일인지 균도두에게 떠나지 말 것을 부탁합니다. Kara Toygar itinin ne yapacağı belli olmaz. Yanına en iyi alpleri de alsan bu çok tehlikeli. Sen Beyoğlu'sun. Ertuğrul da yok. Baban da hasta. Bir yolunu bulup obada kalmanda fayda var. 전사의 명의를 아는 균도두는 이것을 거절하지만 갑자기 그를 붙잡는 쿠르돌루의 모양새가 뭔가 수상합니다. Ha, dediğin gibi Kara Toygar bir itlik yaparsa biz de elimizden geleni yaparız evvelallah. Sıkma canım. 그날 밤 모처럼 즐거운 마음으로 잠에 드는 에르투르. 그리고 할림에는 밤을 새어가며 천막에 물을 들이고 다음날 카라반이 떠나는 시간에 맞춰 Kusura bakmayın geciktik. Bitti mi? Hepsi bitti Hayme Ana. 천막을 염색하는데 마침내 성공합니다. Ömrümde bu kadar canlı renkler görmedim. İyi. Kalan basmalar da yükleyin. Kervan yola çıksın. 할리메를 공경에 처하도록 하려고 했지만 오히려 그녀의 의지와 끈기를 보여주게 된 셀잔. 그리고 카이족의 카라반을 카라 토이가르가 기다리고 있습니다.
Gel bakalım. 네, 그는 쿠르룰루의 정보를 받고 카라반을 습격하려고 하는 겁니다. 빈도두는 전력을 다해 맞서 싸우지만 카라반의 동료들은 대부분 상인이었고 쪽수에 밀려 완벽하게 패배합니다. 카라토이가르는 퀸도두를 상포합니다. 그는 이자를 인질로 잡고 술레이만과 협상을 할 생각입니다. Şimdi düşünsün bakalım. Törelerini mi yoksa evladını mı seçecek? 이때 장남이 위기에 처한 줄도 모르고 고민에 빠져 있는 술레이만. Bütün oba açlıktan kırılıyor. Kıtlık her yerde. Bir akına bile çıkamadık. Neden? Çünkü beyimizin çıbanlı başı dertte. Bütün oba halkı senin yaşlılığından şikayetçi. 에르트롤의 표정만 보아도 그가 성공했다는 걸 단번에 알 수 있었습니다. Sana yüzünü kara çıkarmadan döneceğim dedim. Döndüm baba. 자랑스럽습니다. 어려운 시기에 큰 일을 해주었죠. Hadi şimdi istirahate çekil. Toya katılacaksın. Orada tüm kayı beylerine Halep'ten getirdiği muştuyu sen vereceksin. O zaman meseleyi enine boyuna konuşuruz. Hep beraber. Müsaade varsa istirahate çekilmeden önce bir işim var. Onu halletmek isterim. 에르트롤은 할리메를 찾아갑니다. 그리고 서로를 바라보는 눈빛은 그들이 얼마나 서로를 그리워했는지 느껴질 정도입니다. Karşılaştığım her zorlukta bana güç verdi. Ne zaman dara düşsem senin de benim yanımda olduğunu hatırlattı bana. 에르트롤은 선물을 줍니다. 어머니의 선물은 사오지도 않았는데 이래서 아들놈들은 나와봐야 필요가 없죠. Bu çok güzel Ertuğrul Bey. Benim gördüğüm güzelliği senin de görmeni istedim. 그리고 이 모습을 목격하는 객체. Ne vakit geldi de bu uğursuzla buluştu. 사실 태모는 객체를 며느리감으로 오래전부터 점치고 났습니다. Gökçe büyüdü, güzelleşti. Hanım bir kız oldu. Artık baş gözetmek gerekir. Haklısın anam. Ben de nice zamandır düşünürüm bunu. 하지만 할리메가 나타난 후 에르투룰은 그녀에게 푹 빠진 상태였죠. Vallahi bu misafirlik konusunu bir an önce halletmemiz lazım ana. Bey babam bu olanları bilmiyor, görmüyor. Bu kızın ocağımıza kastı var. Diliniz işleyeceğine eliniz işlesin. Dünya kadar iş var. 심지어 태모도 할리메가 그다지 싫은 것처럼 보이지 않습니다. 하지만 뱀처럼 간사한 그녀에겐 다 계획이 있었죠. Benim güzel bacım, saf bacım. Ertuğrul'a soran kim? Süleyman Şah seni Gökçe ile evlendireceğim dedikten sonra Ertuğrul itiraz edebilir mi sanıyorsun? Edemez değil mi? Edemez tabii. Süleyman Şah'ın ağzından evlilik lafı bir kere çıktı mı bu işi bitmiş bil. 에르투룰은 델리를 만납니다. 그리고 할리메가 공격받은 사실을 알게 됩니다. Nasıl olur da burnumuzun dibine kadar gelip çadır basarlar? Haklısın Ertuğrul. 그런데 하필이면 자신이 떠난 그날 저녁에 그것도 경비가 허술한 지점을 정확하게 알고 잔입했다는 것은 내부에 배신자가 있는 게 확실합니다. Ama biliyor musun Ertuğrul, her şeyde bir hayır var. Eğer o itler iyice kudurup obaya gelip Halimelere saldırmasalardı, o gece Halimeler kaçacaklarmış. Ya obanın dışında başka bir yerde iyice çullansalardı, hiçbirimizin haberi olmazdı. Halimeler. Kaçacaklardı yani. 이때 카라토이가르는 자신의 영지로 퀸도두를 데려옵니다. Gel bakalım Gündo. Öfken gözlerinden akıyor. Kızılcık şerbetini hiç sevmem Karatoygar. 그리고 포로와 교환할 때까지 살려둘 생각이죠. Teklifimi kabul etmez. Önce seni, sonra bütün kıyıları kılıçtan geçireceğim. 하지만 술레이만은 장남의 위기에 처한 것은 꿈에도 생각하지 못하고 축제 준비로 한창입니다. 이때
vazifeni biliyorsun. 아자미 나병 환자들이 가이족에 잔입하지만 Beyim cüzdanlı birini yakaladık. 그는 죽음이 두려우지 않은지 그 자리에서 목숨을 끊습니다. Sana tapınak şövalyelerinden selam getirdim Ertuğrul. Kazanlar ve bu kadını bir çukura koyun. Yakın. 불길한 예감이 드는 술레이만. Bu tapınakçılar senden ne ister? Halep'te seni öldürmeye çalıştıklarını daha bu sabah anlatmışken gecesinde bütün melanetlerini obamıza yaymaya çalışırlar. Her şey senin şu misafir aileyi onların elinden kurtarmanla başladı. Bu ne iştir? Mesele göründüğünden daha derin baba. Zannetmem ki konu sadece halimelerle alakalı olsun. Tapınakçıların esas saldırma sebebi Haçlıların dibinde yurt tutmamızdan olsa gerek. 술레이만은 바보가 아닙니다. 아들은 할림의 편을 들었지만 이 모든 것의 시작이 누만의 정체와 관련이 있다는 걸 알고 있습니다. 하지만 손님으로 받아줬기 때문에 아무 말도 하지 않는 거죠. Ertuğrul, evladım. Yabanın kızından obanın kızı olmaz. Bunu aklından çıkarma. Hem seni tez vakitte Gökçe kızımızla baş göz etmek isteriz. Haymanan'la konuştuk. Ben de münasip gördüm. 결국 손님은 손님으로 보내려는 술레이만. 그러나 이 순간 가이족을 향한 위기는 끝나지 않았습니다. 다음 날 생존자가 막사에 도착합니다. 그리고 놀라운 소식을 전합니다. Beyim. Karatoygar. Karatoygar kervanı bastı. Karatoygar mı? Ne diyorsun sen be adam? Gündoğdu nerede? Diğer alplerim nerede? Hepsi öldü beyim. Hepsi. 누만과 균도들을 교환하자는 카라토이가르의 메시지. Eğer yarın vermezsen Gündoğdu beyimizi öldürecekler. 분노한 술레이만은 당장 누만을 호출합니다. Süleyman Şahım seni otağında bekler. Acele et. 그리고 그동안 외면했던 정체를 묻습니다. Seni buraya çağırmamdan oğlumu rehin tutan eşkıyaların benden ne istediklerini anlamışsındır. Şimdi sana tek bir soru soracağım. Ve karşılığında senden tek bir cevap istiyorum. Kimsin sen? 사실을 말해주는 누만. Ben Ali Selçuklu Hanedanı'ndan Muzafferettin Davut, Muhyiddin Mesut Şah'ın oğlu, Sultan İzzettin Kılıç Arslan'ın torunuyum. Selçuklu şehzadesiyim. 생각지도 못한 사실에 술레이만은 크게 놀라고 에르투룰은 카라토이가르가 살아있는 한 가이족을 향한 위협은 끝나지 않을 거라고 말합니다. Karatoygar takas istiyor baba. Ama istediğini ona versek bile yine de sizi öldürecektir. Şehzadeler alınca sana olan öfkesi bitmeyecek. Seni de abimi de öldürür. 즉 카라토이가르와 결판을 내야 부족이 안전하고 모두가 행복하게 이주할 수 있을 겁니다. İlk önce abimi serbest bırakmaya onu ikna etmelisin baba. Sonra da onu karargahından çıkmaya. Madem takas istiyor, kuralları biz belirleyeceğiz. Gündoğdu'yu niye bıraksın ki? Bırakmak zorunda baba. Tapınakçılar beni Halep'te neden öldürmeye kalktı? Neden tapınakçılar şehzadeleri Karatoygar'a götürüyorlardı? Tapınakçılar Karatoygar'ın sarayda önemli bir mevki elde etmesini istiyorlardı. Onlara hizmet etmesini. Karatoygar'ın asıl istediği şehzadeler baba. Onlar için her şeyi yapar. Yeter ki istemeyi bilelim. Ya dediğin gibi olmazsa? O zaman hepimiz ölürüz baba. 오늘 소개해드린 위대한 부활 시즌1은 넷플릭스를 비롯한 전 세계 190개국에서 방영 중인 글로벌 히트 시리즈입니다. 오스만 제국의 창시자 오스만 1세의 아버지 에르투룰 베이의 일대기를 그린 픽션 역사 드라마로 예측 불가능한 배신과 계략이 끊임없이 펼쳐지는 더 깊은 왕자의 게임이라 불리는 대작입니다. 이번 영상은 NXT 채널과의 콜라보로 제작되었습니다. 위대한 부활 시리즈가 궁금해지셨다면 매주 수목금 오전 7시 NXT 채널에서 만나보실 수 있으니 지금 시대를 뒤흔든 전설의 시작을 직접 확인해 보시기 바랍니다.